Hingke bubagrano bwswk doro khe hambai rwnai sari tang nirok. Da kaham bai do. Jora sok pai kha takhuk song changuri khalainani. Jora sok pai kha bukhuk song pakuri sonainani. Himlainai thansani lama, khailainai. Bubagra ke! Jai! Bubagra ayu lathok! Bubagra ayu lathok! Bubagra ayu lathok! Chini hano maronai! Hai ke chuba chole kha! Hai ke chuba chole nai! Hingke dara kisa sagra di nirok twmani bagwi tini om hai khe pali thwngwi kwchak kisik wngwi tongmani bo twmani khatung khajak twi sagra di da sorbo. Hambai. Hingke khorang kama. Dophani TV channel no puila o hambai ma rwo. Tini chwng Bubagra je chwngno kok rwi thangmani, o kok rwmani bo chini bagwi accord tei implement khainai. O kok twma samano chwng belai bwkhao santi mao. Bobishoto bo chini bagwi teibo kwbang khainai. Omo ba kendro khosi. Kendro o se chwng aswk jora khe boni bagwi lam sogwi chwng santi, sompriti, somaj soba chwng khai tongo. Tei bo bwskang next bosoro boni daitto kwbangma tongo. Daitto bo eto kom ya. Hoda moyal hoite nini sara Tripura basi borokno boni uansukmung tongmani jinis, o jinis no bo khainani tabo oboisoi khainai ani bubagra chini khulungo. Chini bubagrano chwng khulungo hambai ma rwo. Haini bagwi chwng tini kisisa oro program khaimani hinkhe, accord mamani, accord mamani tei implement next o mamani o jinis o kisisa loko khaiwi chwng kisa khailaimani. Hambai. Hambai. Bubagrano bahai khe hambai rwnai sadi. Bubagrano khe chwng hambai rwmani khe haino chwng bese bisi tongphano. O chaya nungya. Tongjao. Hatai kotor rok. Hatai kotor. Omo kheno chwng tini enjoy khaima khe bubagra mai chaya ni. Chwng mai chaya khe thangmani. Bono mudra bai rwma si chini omo tini enjoy khai. Oro kuno chini malaha. Tipraland malaha. O kok ya. Tipraland malaha, omo kok ya. Omo kheno mudra bai ma si do. Mudra bai ma si. Omo kuno Greater Tipraland tar kata sungani ya. Hingke ang ta, ang hingke ta kaisa koinai, nirok pal khe kisa bubagrano ba khe slogan rwnai joto sari. Bubagra ayo. Aswk khorang siko ya. Dre ha. Bubagra ke. Dre. Bubagra ke. Dre. Bubagra ke. Tabok tongo, jotoni bwrwi chukbura, jotoni bwrwi chwraini khugo, jotono bubagrano, jotono khuluma rohorjak, jotono bubagrano hambai rwjak, jotono chwngbo haino, haini bagwino chwng chini Tiprasani je bagwi bubagra chwngno twi dului chwngno accord soi khaimani bagwi je chini je manthaino chwngno kisa phano romani bagwi chwng jotono khusi wngwi tini oro hom dodom khlaiwi chwng tini mwsalaijak. Tai kwma swnai chalai nunglai mwsalaiwi joto nungnai chanai tongo. Bo hai rok khe nibido jotono tongbai nung thung. Ar tai bo haino chwng oro twma swnai walai sulai kwrwi. Tai bo haino joto hom dodom borok kwbangma chini oro tabuk chini Makup primary o jotono hom dodom phaijak. Mwsamung rok kwbangma tongjak. Taibo ang sani koyani musugo chini je Tiprasa dopha joto sara Tripura raijoni wngwi bubagrano joto hambai rwthwng, bubagrano jotono muito mathwng, bubagra bo haino a muitoni loge loge chini bangwi kuchugo samung tangnai, parliament o bo kok sanai, omoni bangwi ang bubagrano belai kheno ang tinini salo hambai rwo. Tei kaisa swngmung, swngmung khe ma hai tabok toni rok accord sign khlaimani yagulo belai no pali thwnglaijak, tongthoklaijak, bo chini mangpili uno kabui ni phaijak. Phiyaba je bubagra sign khlai phaimani yagulo bwswk Boroni kaisa bounds tongo, o bounds bising bubagra kangkhe je Tiprasa bukung barani bwkhaktwi bwswk jortwi phiyoknai, abono uansukwi le committee to khlainani nango. O committee bwswk joratwi mane khlaijaknai, abono twiwi le bomo hai khe nwng lukurokno kok kwcharnai? Naidi, bo to tma snai je bubagrano sai tongo. Bubagra loge loge no omo mane somadan wngthung, songsodon khainai. Aboni bagwino chini cabinet kwnwi rwi rohorjak montri. Karon o montri je kwnwi rohorjak, ang jotono sijak, abono ang bumung khwani thangya, chini montri kwnwi rohorjak Tipra Mothani. Abono je solution khaini bagwi je chini mathai aswk khe chini kwlwkjak tongmano, borok solution khaini bagwino je bubagra sakha, loge logeno press meet khai rokha, loge logeno bubagra sai rokha, daiti daiti nwng swthwng, tai 6 months boni bisingono totally samung tangjaknai omo hai khlaiwi je bubagra samani abono ang poito chao. Taibo chini joto dophani takhuk tai bukhuk song chini Tiprasa, borok bo haino jotono khusi, jotono 6 month no naisingjak. 6 month ni age chini taibo samung donai, abo hai khlai bubagra chaiteo tongo hai se. Belai khe hambai sir no, tini nirok pali thwnglai khe tei bubagrani je accord sign wngmani twiwi nirok poriskar sakha tei lukurok to jaga jaga o no mai khe pali thwnglai tongo. Phiyaba nokni Makhukpara UB Nagar abo chwng sai mano 30 kila bagma constituency o ni nok bo tini mai khe jora mawi tongmani, phiyaba nirok pali mane rong thwnglaijak khe chwng mangpili bo mankha, belai no khatungjaknai kok. Phiyaba ma hai kheno jodi Tiprasa lukurokno jodi kwdwkma bosor rombuino jodi ma hai khe Tiprasa rokni jodi biprai khlaijak tongmani abono twiwi jodi phiyokjaknai thangkha khe ekmatro bubagra kaisa se abono twiwino nirok pali thwnglai tongo khe paithago omoni ni swngmung je bubagra bwswk jora twi nokno chini Tiprasa lukurokno bwswk jora twi phiyoknai abono twiwi tamo sanai last o? Hambai rwnai. Boto. Yagulo bubagrano nok tini pali thwnglaimani yagul twi hambai bo mai khe yapharnai. Ang bono no rosi robai maya hai se bubagrano. Aswk khe bubagra chini bangwi chini Tiprasa ni bangwi chaya nungya khlaiwi boni juta porjonto kwrwi bo hathai boromura kasawi chini borok rokno phiyokni bangwi chini bubagra aswk khe chai tiyokjak. Boni bangwi ang sani muchugo, chini borok kwbangma siya nukya tak phano tong phemlokjak tongo chini BJP, jara je tongnai ba CPM tongnai Congress khainai borok phemlok mano. Tei ase aphano chwng joto chini bubagrano bisas khaiwi chini jara je jubok tongnai YTF, tma snai bwrwi bodol, buma bodol, jara je bridge bura borok bo haino bubagrano poito chamani jotono nungwi chawi tongphano joto maisa twtwi kajak khusi wngmani hai se. Je o khusi wngmani twi ang kisa kok sani muchugo je chini siya nukya tongnai rokno chwng bujok samani wngkha hwnkhe tma snai bubagrani kok tma jara je siya tongnai rokno borokno ekmatro chini lama phuarjak. Aboni bangwi bubagra je soi soi je kwbwi samung tangmani haini birichuk bura rok porjonto haino tabo mokol mwktwi chubaijak tai borok kha tongthokjak ya, jotono bwkha mwlwkjak omai rok khlaiwi tongo. Je bubagrano ang paiphlaiya hamjakmung rwo, paiphlaiya ani tma snai rosi robai maya. Bubagra aswk khe chini bangwi saktharjak chini Tiprasani bangwi ang bubagrano belai belai hambai rwo. Paithago sir ni nini sinimung sagradi. Ani sinimung khe to ang, ani bumung khe Sadon Moni Jamatia, ang district committee ni wngwi ang member. Okay, hambai.